Nyob zoo nawb kuv ib tsoom saib nawb, hnub no yuav coj nej los saib kuv cov me nyuam Hmoob no sib xeem noj dib na. Leej twg noj tas ces phob muab nyiaj rau thiab na. Neb sib xeem noj yuav nyiaj na, noj cov nyiaj yuav cov nyiaj twm na. Noj yuav cov nyiaj twm na. Ib ob peb plaub, plaub leeg tsib leeg, rau ntawm maj. Na sib xeem noj dib na, Hmoob, nyuam Hmoob Yaj. Tsoom phooj ywg, hnub no ces yuav dib los phua rau noj ces coj nej los saib cov me nyuam Hmoob sib xeem noj ib leeg ib txauj ib leeg ib txauj na, seb leej twg xub noj tas na. Koj twb yuav suav ib ob peb no ces puas noj na? Puas noj? Ua tsuag tas los koj nyuag txav lam hav thiaj pom lawm. Dub ntxuav tes rau me dub. Tuav ob daim tawv xwb. Noj twg noj xub noj tas ces tau nyiaj, nyiaj ntawm ne. Ua cas ib tug tsis noj ntej a? Zaum sab tom no. Tau me, tau me. Nyob zoo na. Kom ab maum txav ab maum tsis txawj nrog lawv noj. Tub, koj npe hu cas? Xeem Hmoob Ntse. Koj sib xeem noj dib yuav nyiaj pob? Koj muaj 5 xyoos los? Koj puas au daim nyiaj li cas? Leej twg noj tas thib ib ces laib daim 5000, ho tus twg noj tas thib luav ces laib daim 1000 daim nyiaj twm xwb na. Tus tom ntej ne hu cas? Zaum tau zoo. Koj tuaj sib xeem noj dib los koj tuaj dab tsi? Noj seb puas laib nyiaj los yog noj cas? Noj seb puas laib nyiaj los? Koj tus tom ntej no ne? Nyob zoo. Koj xeem Hmoob Ntse? Koj tuaj no yog tuaj xeem niam nkauj ntsuab los yog tuaj noj dib? Koj tuaj noj dib puas yog? Sib xeem noj dib puas yog? Noj kom keej thiaj laib daim nyiaj loj na. Nyob zoo, tus tom no ne, tus hnav tshav daj ne. Nyob zoo, nyob zoo au. Koj tuaj sib xeem noj dib puas yog? Hais lus twb tsis yog neeg ruam. Koj lub npe hu cas? Hais zoo au thiab hlub. Txhob kov niam. Koj lub npe hu cas? Ci Nra. Koj xeem Hmoob Ntse? Koj tuaj sib xeem noj dib thiab puas yog? Los yog koj tuaj xeem niam nkauj ntsuab? Noj dib a. Ua li na. Nyob zoo, koj puas yog Khas Ntxais? Koj xeem Hmoob Ntse? Koj tuaj sib xeem noj dib thiab puas yog? Los yog koj tuaj xeem nraug nab na? Sib xeem noj dib los? Nyob zoo Vij. Tus no tus thib luav. Nyob zoo. Tshaj Yeej, koj tuaj dab tsi? Koj xeem Hmoob dab tsi? Koj tuaj no tuaj xeem nraug nab los koj tuaj noj dib? Noj dib los? Ces, qhov me, xuas qhov ncauj no xwb. Ntawm lawv noj nyob os, xuas tes tuav kiag. Xuas tes tuav. Xuas tes tuav kiag daim dib ces noj sib xeem noj. Ib, ob, peb, noj. Noj, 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 sib xeem seb tus twg yeej. Tsis pau tev noob li. Noj tiag seb tus twg tau nyiaj. Noj tsuag, noj tsuag. Yuav tau nyiaj ntag. Tsuag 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 tsuag. Tsuag seb tus twg yuav yeej. Noj tsuag yeej thiaj tau nyiaj. Noj tsuag. Tus pem no yog yeej tiag, tus pem no siv zog tiag tiag li. Tus no sab sab, tus no noog tus. Pab nyuam Hmoob sib xeem keej tiag tiag, tseem tshaj cov laus thiab. Cov tus tom no noj tsis heev li, noj tsuag li dub. Koj tsis yeej lawv os, koj tsis tau nyiaj li os yawg. Siv zog tiag tiag li tus no. Ua tus ntawm no yuav tas tiag tiag, tus ntawm no yuav laib nyiaj tiag. Tsuag tsuag noj kom tsis tshua qhov liab liab li. Ua cas tus pem no siv yuav tau thib ib, ci ntsa yuav laib tiag tiag. Noj, tus xub tas tso kiag hauv lawm. Tus xub noj tas tso kiag hauv lawm. Ua cas Qhav Xais yuav tas thiab? Tshuav Maum Puv thiab tshuav Dub nkawd xwb. Tus thib ib yog tus hnav tsho xiav pem no, yuav tau nyiaj tiag, ib pliag mam muab nyiaj rau li. Tus no tus thib ob, thib ob, thib ob yog tus, ob tug no, tus thib ib tus thib ob li. Tsuag tsuag Maum, tsuag tsuag, tsuag tsuag tsuag, noj tsuag rau koj tsis yeej. Tsuag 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 tsuag, ci ntsa yog yeej tiag. Tsuag tsuag tsuag, Xais yeej, Xais yeej, Xais, Xais yeej, Xais tso koj. Xais yeej kiag, tus no noj tawv si, tus no yeej kiag thib peb, thib plaub. Tus no thib peb, tus nyuam tub no noj kiag yeej thib peb. Tshuav ob tug no, ob tug no tsis keej kiag, yog dub koj tas. Tus no tas kiag thib plaub. Tus no tas thib tsib yom. Tus no tas thib tsib. Tus no tas thib lawm, yog Qhav Mis xeem Yaj noj tsis keej li. Los faib nyiaj rau lawv, los muab nyiaj faib rau lawv lauj. Rho kiag 10 phav koj. Tus thib ib. Los faib nyiaj rau, faib nyiaj twm rau. Faib nyiaj twm na. Tus thib ob, tus thib ob ces lawv 4 phav. Ho tus thib peb, peb Qhav Xais. Tus thib peb tsib phav. Peb phav. 3 phav yog nyiaj thiab tau me me. Ho tus thib plaub tus twg? Qhav Xais. Tus Qhav Xais tsis zaum qhov chaw yeej tsis laib nyiaj. Xais koj tas thib plaub os. Qhav Xais koj puas yuav nyiaj? Ci ntsa thiab. Ci ntsa. Nkawd ces ib leeg 1 phav xwb. Ci ntsa lawv 1 phav. Dub lawv 1 phav. Dub tsis ces 2 phav dub kiag mas. Dub tsis ces yuav quaj. Txhob muab nyiaj dua kuv lawm. Txhob quaj, noj tas thib lawm tseem quaj thiab. Noj tas thib lawm txhob muab dua mas. Noj tas thib lawm tseem quaj thiab. Noj tas thib lawm tseem quaj. Muab nyiaj dua tas, tus no noj tag tom qab chim siab heev muab nyiaj dua tas. Twb me no. Tus thib lawm no quaj quaj, tus hnav tsho ntsuab Qhav Mis xeem Yaj no quaj quaj muab nyiaj dua pov tseg tag no li. Noj tas thib lawm, ib pliag peb mam rov qab noj dua lawm tsoom phooj ywg lawm, nej sib cog los nrog kuv saib li no xwb lawm. Tus no tsis laib nyiaj, tus no quaj quaj na, ib tsoom saib lawm.